C'était un après-midi d'été brûlant au parc Harmony à Atlanta, un coin de verdure où Big Joe, un homme noir de 67 ans, frère aîné de Snoop Dogg, aimait se perdre dans le chant des oiseaux. Le soleil caressait son visage ridé, ses cheveux gris dansant dans la brise, quand soudain, un hurlement de pneus déchira l'air. Une voiture de patrouille noire s'arrêta dans un crissement assourdissant, faisant voler la poussière. Tommy œil froid, un policier connu pour sa haine viscérale envers les Noirs, bondit hors du véhicule, ses bottes claquant sur le sol comme un glas. Ses yeux, deux éclats de glace, transpercèrent en Big Joe. « Les sales nègres comme toi n'ont rien à faire ici », rugit-il, sa voix chargée de venin, alors que Big Joe, immobile, levait à peine les yeux. Le parc, jusqu'alors paisible, retint son souffle. Les enfants s'arrêtèrent de jouer, les mères serrèrent leurs petits contre elles et un silence oppressant s'abattit. Tommy, le visage tordu par un rictus, s'avança, son arme brillant sous le soleil. « Tu crois que ce parc est à toi, hein » lança-t-il, chaque mot comme une lame. Big Joe, digne malgré la menace, répondit d'une voix rauque « Je suis chez moi autant que toi ». Cette réplique fit trembler Tommy de rage, et dans un éclat de fureur, il dégaina son revolver, prêt à faire basculer cet après-midi en cauchemar sanglant. L'atmosphère du parc Harmony, déjà tendue comme une corde prête à céder, bascula dans l'horreur pure. Tommy œil froid, le policier à l'âme noire comme l'encre, tremblait de fureur devant la réponse calme mais ferme de Big Joe. Le soleil, impitoyable, jetait des reflets sur son revolver dégainé, une menace suspendue dans l'air brûlant d'Atlanta. « Tu oses me parler, sale vieux noir » hurla-t-il, sa voix rauque déchirant le silence du parc comme un coup de tonnerre. Les passants, figés, formaient un cercle hésitant autour de la scène, leurs regards oscillant entre peur et indignation. Les mères serraient leurs enfants, les vieillards murmurèrent des prières, mais personne n'osait avancer. Big Joe, toujours assis sur son banc, le dos voûté mais l'esprit d'acier, fixa Tommy droit dans les yeux. « Je suis un homme, pas un chien », dit-il, chaque mot pesant comme une sentence. Cette dignité, cette résistance, fit exploser la haine de Tommy. Avec un rictus de démon, il écrasa son genou sur la poitrine de Big Joe, le clouant au sol dans un nuage de poussière. « Les nègres comme toi doivent apprendre leur place », rugit-il, arrachant sa botte crottée pour l'enfoncer sauvagement dans la bouche du vieil homme. Un cri étouffé jaillit de Big Joe, du sang coulant sur son menton, tandis que Tommy éclatait d'un rire sadique, ses doigts crispés sur la gâchette. La foule retint son souffle, certains détournant les yeux, d'autres filmant en tremblant avec leur téléphone. Une femme hurla. « Arrêtez-le, c'est un monstre raciste !» Mais la peur paralysait les jambes de tous. Tommy, ivre de pouvoir, releva son arme, prêt à tirer une balle dans la tête de Big Joe pour « donner une leçon aux sales noirs », comme il le cracha avec mépris. Le parc devint une arène de cauchemar, le temps semblant s'arrêter, chaque seconde alourdie par la terreur. Big Joe, la bouche pleine de boue et de sang, leva une main tremblante, non pas pour supplier, mais pour défier. « Tu peux me briser, mais tu ne me feras pas taire. » Ces mots, comme un défi ultime, firent vaciller Tommy une fraction de seconde. Mais avant que la balle ne parte, un grondement lointain déchira l'air. Une voiture approchait à toute vitesse. Qui était-ce? Snoop Dogg, le frère cadet de Big Joe, ou un simple mirage dans cette spirale de violence? La réponse reste suspendue, comme une lame au-dessus de vos têtes. Et vous, chers spectateurs, qu'en pensez-vous? Si cette tension vous a cloué sur place, tapez 1 dans les commentaires et abonnez-vous pour ne pas rater la suite explosive. Si vous voulez voir Tommy payer cher, likez cette vidéo et partagez-la. Dites-moi, Big Joe survivra-t-il? Snoop arrivera-t-il à temps? Votre avis compte, alors lâchez vos théories les plus folles ci-dessous. Le prochain épisode promet du feu et du sang. Le parc Harmony, transformé en théâtre d'une barbarie abjecte, vibrait d'une tension palpable, presque suffocante. Tommy, œil froid, le policier dévoré par la haine raciale, maintenait Big Joe au sol, sa botte encore rouge du sang du vieil homme, tandis que son revolver dansait dangereusement près de la tempe de sa victime. Le soleil d'Atlanta, implacable, éclairait la scène d'une lumière crue, révélant chaque goutte de sueur, chaque larme de rage sur le visage tuméfié de Big Joe. Autour d'eux, la foule, d'abord pétrifiée par la peur, commençait à s'agiter comme une mer en furie. Des murmures s'élevaient, d'abord timides, puis tranchants comme des lames. « C'est un porc raciste !» cria une voix féminine, brisant le silence. Un homme, les poings serrés, ajouta « Il nous traite comme des bêtes depuis trop longtemps. » Mais Tommy, sourd à ses éclats, ricana, son regard glacial balayant les visages noirs et blancs qui l'entouraient. « Vous voulez jouer les héros ?»
lança-t-il, crachant par terre avec mépris. Restez à votre place, bande de vermine. Ces mots, comme une étincelle sur de la poudre, firent bouillir le sang des spectateurs. Une jeune fille, tremblante mais déterminée, brandit son téléphone, filmant la scène, hurlant « Le monde doit voir ça !» Un vieillard, appuyé sur sa canne, avança d'un pas chancelant, défiant Tommy. « Tu n'as pas honte, fils de chien ?» Le cercle humain se resserra, les poitrines se gonflant de colère contenue. Tommy, sentant la pression monter, releva son arme, la pointant tour à tour sur Big Joe et sur la foule, comme un fauve acculé. « Reculez ou je tire !» rugit-il, sa voix tremblant malgré lui. Mais Big Joe, malgré la douleur qui irradiait son corps, trouva la force de parler. « Tue-moi si tu veux !» grogna-t-il, le sang coulant de sa bouche. « Mais tu ne feras taire personne ici. » Ces paroles, lourdes de défi, résonnèrent comme un appel aux armes. Une pierre vola soudain de la foule, frôlant la tête de Tommy qui vacilla sous le choc. Puis une autre et encore une autre, jusqu'à ce qu'une pluie de projectiles s'abatte sur lui. Les cris fusèrent. « À bas le raciste ! À bas l'oppresseur !» La foule, enragée, avançait désormais comme une vague prête à tout engloutir. Tommy, pour la première fois, sentit la peur lui tordre les entrailles. Il tira un coup en l'air, espérant disperser ses assaillants, mais le bruit ne fit qu'attiser leur fureur. Une femme lança un bâton qui heurta son épaule, le faisant chanceler. Big Joe, toujours cloué au sol, esquissa un sourire amer à travers son visage ensanglanté. « Tu vois, Tommy, » murmura-t-il, presque inaudible. « Même ton flingue ne peut pas arrêter ça. » À cet instant, le grondement d'un moteur déchira l'air. Une voiture noire surgit au loin, fonçant vers le chaos. Était-ce Snoop Dogg, prêt à sauver son frère, ou un renfort pour Tommy? Le destin suspendait son couperet, et le parc Harmony retenait son souffle dans une attente insoutenable. Le parc Harmony, devenu un champ de bataille, où la fureur populaire grondait comme un orage imminent, semblait prêt à exploser. Tommy, œil froid, acculé par la foule déchaînée, titubait sous les projectiles, son revolver tremblant dans sa main moite. Les pierres pleuvaient, les cris de « Raciste !»« Porc !» déchirèrent l'air brûlant d'Atlanta, tandis que Big Joe, écrasé sous le genou de son bourreau, crachait du sang mais gardait un éclat de défi dans les yeux. La tension, palpable comme une corde tendue à se rompre, fut soudain brisée par un rugissement mécanique. Une voiture noire, rutilante comme un fauve d'acier, déboula à pleine vitesse dans l'allée du parc, ses pneus hurlant sur le gravier. Les têtes se tournèrent, la foule s'écarta dans un mélange de stupeur et d'espoir, et Tommy, désorienté, plissa les yeux face à la poussière soulevée par ce bolide. La portière s'ouvrit violemment, et Snoop Dogg en jaillit, silhouette élancée drapée dans un manteau sombre, son regard perçant comme une lame. Le frère cadet de Big Joe, devenu chef de la police locale, portait dans sa démarche une autorité froide et une rage contenue. Sa voix, grave et rythmée comme un flot de rap, trancha l'air. « Lâche mon frère, sale ordure !» Chaque syllabe résonna comme un coup de fouet, faisant vaciller Tommy, qui reconnut enfin l'homme face à lui. « Toi ?» bégaya-t-il, son arrogance fondant sous le poids de cette révélation. Mais la haine reprit vite le dessus. « Un nègre avec un badge, ça reste un nègre !» cracha-t-il, levant son arme vers Snoop dans un geste désespéré. La foule retint son souffle, le temps semblant se figer. Snoop, rapide comme l'éclair, plongea sur le côté alors qu'une détonation éclata, la balle frôlant son épaule pour se perdre dans un arbre. Un cri s'éleva. « Il a tiré !» Et la foule, galvanisée, rugit de plus belle. Mais Snoop ne fléchit pas. D'un bond, il se redressa, son propre pistolet dégainé, et visa Tommy avec une précision chirurgicale. « Pose ton flingue ou je te fais un trou dans le crâne !» ordonna-t-il, sa voix grondant comme le tonnerre. Tommy, le visage déformé par la peur et la rage, hésita, son arme oscillante entre Snoop et Big Joe, toujours au sol, le souffle rauque. Soudain, un hurlement déchira la scène. Big Joe, puisant dans ses dernières forces, planta ses dents dans la jambe de Tommy, arrachant un cri de douleur à son tortionnaire. Profitant de l'instant, Snoop chargea, son poing s'écrasant sur la mâchoire de Tommy dans un craquement sinistre. Le policier s'effondra, son revolver tombant dans la poussière, tandis que Snoop le clouait au sol, ses genoux écrasant la poitrine de l'homme qui avait osé profaner son frère. La foule explosa en acclamations, certains pleurant de joie, d'autres hurlant « Justice !» Big Joe, libéré, rampa vers son frère, ses mains tremblantes agrippant la jambe de Snoop. « T'es venu, petit !» murmura-t-il, la voix brisée mais fière. Snoop, le visage dur mais les yeux humides, posa une main sur l'épaule de Big Joe. « Toujours, frangin !» Mais au loin,
Un autre moteur grondait. Des renforts pour Tommy, ou pire encore? Le parc Harmony, encore frémissant de cette victoire fragile, restait suspendu à un fil, entre triomphe et menace imminente. Tommy, à terre, esquissa un sourire tordu, murmurant dans un souffle, « Ça ne finit pas comme ça. » Le ciel s'assombrit, et l'ombre du danger planait toujours. Le parc Harmony, baigné dans une lumière crépusculaire, était devenu une arène où la justice et la barbarie s'affrontaient dans un duel à couper le souffle. Tommy, œil froid, à terre, le visage tuméfié par le coup de Snoop Dogg, crachait du sang et des insultes, son corps secoué par une rage qui refusait de mourir. Snoop, genoux plantés sur la poitrine de son adversaire, maintenait son pistolet braqué sur le front du policier déchu, son regard noir brûlant d'une colère froide. Big Joe, à bout de force, s'appuyait contre son frère, sa respiration sifflante mêlée de gémissements, mais ses yeux brillaient d'une fierté indomptable. La foule, électrisée par cette revanche, formait un mur humain autour des trois hommes, leurs cris de triomphe perçant l'air lourd d'Atlanta. Mais ce moment de victoire fragile fut soudain ébranlé par un ricanement rauque qui s'échappa des lèvres fendues de Tommy. « Tu crois que t'as gagné, sale nègre » siffla-t-il, ses mots trempés de venin raciste. Snoop, impassible, resserra sa prise sur son arme. « Ta gueule, ordure » répondit-il, sa voix basse et tranchante comme une lame de rasoir. Mais Tommy, loin de céder, planta ses yeux dans ceux de Snoop, un éclat de défi malsain dans son regard. « Tire, vas-y » le provoqua-t-il, sa main glissant discrètement vers sa botte. La foule, sentant un danger imminent, retint son souffle. Big Joe, malgré sa faiblesse, agrippa le bras de son frère. « Fais gaffe, petit. Il est vicieux » murmura-t-il, la voix tremblante. À cet instant, dans un mouvement fulgurant, Tommy sortit un couteau dissimulé, la lame scintillant sous les derniers rayons du soleil. Avec un cri guttural, il visa le flanc de Snoop, prêt à frapper un coup mortel. Mais Snoop, vif comme un félin, anticipa l'attaque. Il lâcha son pistolet pour saisir le poignet de Tommy, le tordant avec une force brutale jusqu'à ce qu'un craquement sinistre résonne. Le couteau tomba dans la poussière, suivi d'un hurlement de douleur. La foule explosa en exclamations, certains applaudissant, d'autres hurlant. « Achève-le » Snoop, le souffle court, écrasa le visage de Tommy contre le sol, la terre se mêlant au sang du policier. « Tu touches encore à ma famille, et t'es mort » gronda-t-il, chaque mot chargé d'une menace implacable. Tommy, à moitié conscient, ricana faiblement, ses dents rougies par l'hémorragie. « T'es rien, rien qu'un singe avec un flingue » marmonna-t-il, ses paroles à peine audibles, mais assez pour rallumer la fureur de Snoop. D'un geste rageur, Snoop arracha les menottes à la ceinture de Tommy et les referma sur ses poignets, les serrant jusqu'à ce que le métal morde la chair. Puis, d'un coup de pied précis, il envoya rouler le revolver de Tommy hors de portée, le métal claquant contre une pierre dans un écho métallique. Big Joe, soutenu par une femme de la foule, toussa violemment, un filet de sang coulant de sa bouche. « T'as fait ce qu'il fallait, frangin » souffla-t-il, ses mots entrecoupés de râles. Mais alors que Snoop relevait son frère, un grondement sourd déchira l'horizon. Une sirène, puis deux, puis une cacophonie de moteurs. Des voitures de police surgirent au bout de l'allée, leurs gyrophares projetant des éclats rouges et bleus sur les arbres. Étaient-ce des alliés de Snoop ou des complices de Tommy venus le venger? La foule s'agita, certains criant des avertissements, d'autres s'écartant en panique. Snoop, serrant Big Joe contre lui, tourna la tête vers les véhicules qui approchaient à toute allure. « Tiens bon, Joe » murmura-t-il, son cœur battant à tout rompre. Tommy, toujours au sol, releva la tête, un sourire tordu étirant ses lèvres. « Tu vas voir. Mes gars vont te faire la peau » articula-t-il, sa voix faible mais venimeuse. Une portière claqua, des bottes martelèrent le sol, et une silhouette massive émergea de la première voiture, un officier en uniforme, le visage dur, un mégaphone à la main. « Snoop Dogg, lâche ton arme et recule » tonna-t-il, sa voix amplifiée résonnant dans le parc. Snoop, les mâchoires serrées, échangea un regard avec Big Joe, dont les yeux s'écarquillèrent de terreur. Était-ce un piège? La foule murmura, le vent se leva, portant une odeur de poudre et de sueur. Snoop lâcha un juron étouffé, ses doigts se crispant sur les menottes de Tommy. Il releva son frère d'un bras, défiant l'ordre hurlé par l'officier. « Pas question que je te laisse, Joe » grogna-t-il, prêt à tout. Les pneus crissèrent, les portières claquèrent encore, et une dizaine d'hommes armés s'avancèrent, leurs fusils braqués sur la scène. Tommy éclata d'un rire hystérique, malgré sa position humiliante. « T'es fini, Snoop, fini » glapit-il, sa voix se perdant dans le chaos. Le parc Harmony, témoin de cette lutte acharnée,
semblait retenir son souffle, suspendu entre l'espoir d'une délivrance et la menace d'un bain de sang imminent. Le parc Harmony, plongé dans une pénombre menaçante, vibrait sous la tension d'une scène digne d'un drame shakespearien. Snoop Dogg, dressé comme un rempart face à une dizaine de fusils braqués sur lui, serrait Big Joe contre son flanc, le corps frêle de son frère tremblant sous l'effort et la douleur. Tommy, œil froid, menotté et à terre, riait d'un rire dément, ses yeux injectés de sang fixés sur les renforts qui envahissaient l'allée. Les gyrophares des voitures de police projetaient des éclairs rouges et bleus sur les visages tendus de la foule qui oscillait entre crainte et espoir. L'officier au mégaphone, un colosse au visage taillé dans la pierre, avança d'un pas lourd, son arme dégainée. « Snoop Dogg, rends-toi immédiatement !» tonna-t-il, sa voix résonnant comme un glas dans l'air saturé d'Atlanta. Mais Snoop, le regard d'acier, ne fléchit pas. « Vous voulez mon frère ? Passez sur mon cadavre !» répondit-il, sa voix grondante défiant le chaos qui l'entourait. Big Joe, le souffle court, agrippa la manche de Snoop. « Pars, petit, sauve-toi !» murmura-t-il, ses mots étouffés par une quinte de toux sanglante. Mais Snoop secoua la tête, ses mâchoires serrées, et releva son pistolet abandonné dans la poussière, le pointant vers l'officier. « Je suis le chef ici, et ce porc, dit-il en désignant Tommy d'un coup de menton, a sali l'honneur de cette ville. » La foule, galvanisée par ce cri de révolte, murmura son approbation, certains poings levés, d'autres pleurant devant tant de bravoure. Tommy, malgré sa position humiliante, cracha un glavio rougeâtre. « Tes beaux discours ne changeront rien, nègre. Ils vont te descendre, siffla-t-il, son rictus tordu par une haine inextinguible. Soudain, un grondement plus profond déchira le ciel. Un hélicoptère surgit au-dessus des arbres, ses pales battant l'air dans un vacarme assourdissant. Une lumière aveuglante balaya le parc, figeant les silhouettes dans une clarté irréelle. « Ici le colonel Marcus !» hurla une voix amplifiée depuis l'appareil, dominant le tumulte. La foule s'écarta, les têtes se levant vers cette intervention inattendue. L'officier au sol, déconcerté, abaissa légèrement son arme, échangeant un regard incertain avec ses hommes. Snoop, le cœur battant, sentit une lueur d'espoir percer son désespoir. Marcus, son supérieur direct, descendit en rappel depuis l'hélicoptère, ses bottes frappant le sol dans un nuage de poussière. Grand, imposant, son uniforme impeccable contrastait avec la sauvagerie ambiante. Il marcha droit vers Tommy, son visage dur comme le marbre. « Toi, ordure raciste !» tonna Marcus, sa voix chargée d'un mépris glacial. « Tu as déshonoré ce que nous défendons. » Sans un mot de plus, il arracha le badge de Tommy, le jetant dans la boue comme un rebut. Tommy, abasourdi, tenta de se redresser, mais deux officiers le plaquèrent au sol, leurs genoux écrasant son dos. « Emmenez-le !» ordonna Marcus, et les hommes traînèrent Tommy vers une voiture, ses hurlements de rage se perdant dans le brouhaha. La foule éclata en viva, des cris de « Justice !» s'élevant comme une vague. Snoop, soutenant Big Joe, sentit une main ferme se poser sur son épaule. Marcus le fixa, ses yeux sombres brillant d'une autorité inflexible. « Tu as tenu bon, Snoop. »« Mais ce n'est pas fini, » dit-il, son ton laissant planer une ombre inquiétante. Big Joe, à bout de force, s'effondra dans les bras de son frère, ses yeux se fermant sous le poids de l'épuisement. « Reste avec moi, Joe !» implora Snoop, sa voix brisée par l'angoisse. Marcus fit signe à un médecin d'approcher, mais au même instant, un crépitement radio perça le silence. « Colonel, on a un problème. Des complices de Tommy signalés à 2 rues d'ici », annonça une voix urgente. Marcus jura entre ses dents, son regard balayant l'horizon où des phares clignotaient dans la nuit naissante. « Préparez-vous », ordonna-t-il, dégainant son arme. Snoop, serrant son frère mourant, sentit une montée d'adrénaline envahir ses veines. La victoire, si douce un instant plus tôt, se teintait d'une menace sourde. Les sirènes hurlèrent à nouveau, des pneus crissèrent au loin, et une rafale de vent balaya le parc, emportant les cris de joie dans une bourrasque funeste. Tommy, traîné vers la voiture, tourna la tête une dernière fois, ses yeux lançant un défi muet à Snoop. « Tu ne m'échapperas pas », murmura-t-il, ses mots portés par le vent comme une malédiction. Marcus, déjà en mouvement, aboya des ordres à ses hommes, tandis que l'hélicoptère reprenait de l'altitude, prêt à traquer les nouveaux assaillants. Snoop, agenouillé près de Big Joe, sentit le pouls de son frère faiblir sous ses doigts. Le parc Harmony, théâtre d'un triomphe éphémère, s'enfonçait dans une nuit où le sang et la vengeance semblaient encore tapis, prêts à frapper. Le parc Harmony, autrefois havre de paix,
n'était plus qu'un champ de ruines émotionnelles sous un ciel désormais noir comme l'encre. La silhouette de Tommy, œil froid, disparaissait dans la voiture de police, ses derniers mots empoisonnés flottant encore dans l'air, tandis que Snoop Dogg, agenouillé près de Big Joe, luttait pour maintenir son frère en vie. Le pouls de Big Joe, faible comme une flamme vacillante, s'éteignait sous les doigts tremblants de Snoop. Le colonel Marcus, posté à quelques mètres, aboyait des ordres dans son talkie-walkie, ses hommes se déployant pour contrer les complices de Tommy, signalés à proximité. Les gyrophares clignotaient dans la nuit, leurs éclats dansant sur les visages hagards de la foule dispersée. Mais ce chaos immédiat n'était que le prélude d'une tempête bien plus sombre. 2 années passèrent, marquées par un silence trompeur. Tommy, déchu et emprisonné, ruminait sa haine derrière les barreaux, ses nuits hantées par des visions de revanche. Ses complices, loyaux comme des chiens enragés, orchestrèrent une évasion audacieuse. Une nuit sans lune, une explosion fit trembler les murs de la prison d'Atlanta, un trou béant s'ouvrant dans le béton. Tommy, libre, inspira l'air froid avec un sourire carnassier. « Snoop, ton heure arrive, » murmura-t-il, ses yeux brillants d'une folie vengeresse. Il rallia ses hommes, une bande de criminels endurcis, et lança son plan. Frapper là où ça ferait mal. Leur première cible fut une banque au cœur de la ville. Sous une pluie battante, ils firent irruption, masques noirs et fusils automatiques en main. Les cris des otages déchirèrent à la nuit, les billets volèrent comme des feuilles mortes, et Tommy, riant au milieu du carnage, tira une rafale en l'air. « C'est pour toi, Snoop !» hurla-t-il, sa voix résonnant dans le hall dévasté. Mais ce n'était qu'un amuse-bouche. Le vrai coup de grâce vint lorsqu'ils prirent d'assaut la maison de Snoop, nichée dans une banlieue tranquille. Rihanna, la femme de Snoop, et leur fils Lil Dre, dormaient paisiblement quand les vitres explosèrent sous une pluie de balles. Les hommes de Tommy surgirent, ombre silencieuse dans l'obscurité, et arrachèrent pape la famille de leur lit, les traînant dehors sous les hurlements de Rihanna. Tommy, face à eux, brandit une bombe artisanale, ses doigts caressant le détonateur. « Tu m'as tout pris, Snoop. »« Maintenant, regarde ça !» grogna-t-il, ses yeux fous fixés sur Rihanna qui serrait Lil Dre contre elle. Avec un rictus de triomphe, il alluma la mèche et lança l'engin dans la maison. Une déflagration assourdissante déchira la nuit, les flammes s'élevant en une colonne infernale, engloutissant le foyer de Snoop dans un brasier vorace. Les voisins, réveillés en sursaut, hurlaient depuis leurs fenêtres, mais Tommy et ses sbires s'évanouirent dans l'ombre, emmenant leurs otages vers une destination inconnue. Le lendemain, les cendres fumaient encore, et Snoop, alerté par un appel désespéré, arriva sur les lieux. Il tomba à genoux devant les décombres, ses mains s'enfonçant dans la suie noire, un cri primal jaillissant de sa gorge. Big Joe, miraculeusement sauvé 2 ans plus tôt, était mort depuis, emporté par ses blessures dans un hôpital anonyme. Et maintenant, sa femme et son fils, tout ce qui lui restait, étaient aux mains d'un monstre. Mais Snoop n'était pas homme à plier. Ses yeux, rougis par les larmes et la rage, se levèrent vers l'horizon. Marcus, informé par ses contacts, rejoignit la scène, son visage grave. « On a une piste », dit-il, posant une main sur l'épaule de Snoop. Ils ont filé vers le sud, peut-être le Mexique. Snoop se redressa, une détermination froide gravée sur son visage. « Je vais les retrouver », jura-t-il, sa voix basse mais chargée d'une menace mortelle. Marcus hocha la tête, dégainant son arme. « Alors on y va ensemble. » Les 2 hommes montèrent dans une voiture banalisée, le moteur rugissant alors qu'ils s'élancèrent dans la nuit, laissant derrière eux les ruines fumantes. Mais au loin, dans une planque sordide, Tommy caressait le visage terrifié de Rihanna, un sourire cruel étirant ses lèvres. « Ton mari va venir », murmura-t-il, jouant avec un couteau sous la lumière vacillante d'une ampoule. « Et quand il sera là, je le ferai regarder pendant que je vous découpe. » Lil Dre, attaché près de sa mère, sanglotait en silence, tandis que le vent portait au loin les échos d'une traque implacable qui s'annonçait. Le destin, suspendu comme une lame au-dessus d'une gorge, oscillait entre la vengeance de Tommy et la quête désespérée de Snoop. La nuit, complice de ce jeu macabre, enveloppait tout dans son manteau opaque, laissant planer l'ombre d'un affrontement final où le sang coulerait à flot. La traque mena Snoop Dogg et le colonel Marcus à travers des routes poussiéreuses jusqu'aux confins sauvages du Mexique, où la chaleur écrasante semblait fondre le ciel lui-même. Tommy, œil froid, retranché dans une hacienda délabrée au milieu d'un désert aride, tenait Rihanna et Lil Dre prisonniers,
leur silhouette frêle attachée sous un toit de tôle rouillé. Snoop, les yeux brûlants de détermination, gara la voiture banalisée derrière un cactus géant, son souffle court alors qu'il chargeait son arme. Marcus, à ses côtés, scrutait l'horizon avec une froide précision militaire. « Il est là-dedans », murmura-t-il, pointant la bâtisse où des ombres armées patrouillaient. Le vent portait des relents de poudre et de sueur, et chaque seconde semblait suspendue au bord d'un précipice sanglant. Snoop, sans un mot, s'élança, son ombre glissant sur le sable comme un spectre vengeur. Une sentinelle de Tommy, surprise, n'eut pas le temps de crier avant qu'un coup de crosse ne l'envoie au sol. Mais un craquement trahit leur approche, et soudain, les portes de l'hacienda s'ouvrirent dans un fracas. Tommy apparut, un pistolet contre la tempe de Rihanna, son rire dément résonnant dans l'air sec. « Tu veux jouer au héros, là, Snoop ?» hurla-t-il, traînant l'Ildré par les cheveux. Une détonation déchira le silence. Marcus avait tiré, abattant un sbire, mais la riposte fut immédiate. Une fusillade éclata, les balles sifflant comme des guêpes furieuses, ricochant sur les murs de pierre. Snoop plongea derrière un mur, son cœur battant à tout rompre, et visa Tommy à travers une brèche. « Lâche-les » rugit-il, mais une balle frôla son épaule, le sang jaillissant. Tommy, hystérique, tira en l'air puis pressa le canon contre le crâne de l'Ildré. « Avance, ou je le descends » hurla-t-il. Dans un élan désespéré, Snoop bondit, abattant 2 hommes avant de se jeter sur Tommy. Les deux roulèrent dans la poussière, couteau et poing s'entrechoquant dans une lutte sauvage. Un cri perçant de Rihanna précéda un coup de feu. Snoop avait touché Tommy à la jambe, le clouant au sol. Marcus surgit, menottant le monstre tandis que Snoop libérait sa famille, leurs larmes se mêlant dans une étreinte brisée mais vivante. Plus tard, Snoop abandonna son badge, emmenant Rihanna et l'Ildré au Brésil, sur une plage paisible où le passé s'effaçait doucement sous les vagues. Mais dans ses rêves, les rires de Tommy résonnaient encore, un écho tenace de cette guerre sans fin.